Perhiasan ngon meunaén. Perhiasan ngon meunaén. Peungabah. Peungabah alam nyang cida han sakti, keunibak indatu, peunulang maja nyang goh na pangkai lom nyan tapeuluah keu bah nanggroe nyoe. Lagi aku baca bahasa Portugis, ha. Aku lancar baca. Iya, kan ada bahasa Aceh, ya? Ci baca roh ke? Eh, aku nggak pernah. Soe lôn. Ha, ci baca. Nyang that sayang teuh jinoe, le that ka ureuëng Aceh nyang ka meuri jiôh ngon adat Aceh. Leubeh lom ngon narit Aceh, ka takheun lam kuta-kuta rayeuk, le that ureuëng luwa, tapi lam gampông-gampông pih ka rab-rab lagée nyan. Ma Aceh, yah Aceh ka hana geupulang lé narit Aceh keu aneuëk geuh. Adek, ci baca, Dek. Geuh video. Ci baca. Terserah yang mana. Tu bahasa Aceh lebih ke timur sama utara, wah. Haba peunutôp, ubena pajoh tapuwoe keu Po. Toh sidroe Allah Taala nyang ka neuruwah nikmat ngon rahmat ateueh saboh nanggroe nyang ka neubi beureukat nyoe. Allah neubi saboh provinsi lam nanggroe Republik Indonesia. Hello. Baca. Surat Aceh. Po tuléh. Nyan toh kubaca. Eh, tapi Cut nggak pernah belajar mula. Nyang that sayang teuh jinoe, le that ka ureuëng Aceh nyang ka meuri jiôh ngon adat Aceh, leubeh lom ngon narit Aceh. Ka takheun lam kuta-kuta rayeuk, le that ureuëng luwa, tapi lam gampông-gampông pih ka rab-rab lagée nyan. Ma Aceh, yah Aceh ka hana geupulang lé narit Aceh keu aneuëk. Narit laén pih hana geupeurunoe, keu narit Aceh hana jeuet jih. Narit laén pih hana geupeurunoe jimarit. Sawöt na geupeurunoe beutôi. Ha, ci peugah. Ci peugah bacut. Ci peugah bacut kiban watée phon ngieng tulisan bahasa Aceh ho. Tanggapan droe. Merasakan ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh. Beda. Sang lôn ureuëng Portugis lah, bahasa jih ka meunan that-that. Hai, droen ureuëng asli pat? Droen asli pat daerah? Bireuen. Bireuen. Padahai nyoe bahasa awak idéh pakai. Kiban man. Ah, tulisan baru nyoe deuh. Baru nyoe. Peue kesulitan jih? Bak peue? Bak cengkonek jih, bak Di ni, teng-teng ni. Bahasa Aceh juga mungkin. Lagée teusom lam riwayat. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe teng-teng nyoe. Peue nan keu na? Peue nama dia? Titik-titik ya? Ha. Diakritik. Ha, nggak tahu ini apa. Ha. Pokoknya susah lah. Susah. Kalau misalnya apa ya? Lidah kita tuh bikin kayak, Bahasa Aceh apa, apa? Ukuran kan? Nyoe geutanyoe na babah, tak hai tapeutuléh su ata meunoe. Muphom? Jadi meunyoe na babah ata meunoe, nyan payah lagée tameueja bacut-bacut peulahan-peulahan meunan. Nyan peulahan-peulahan bahasa Aceh jih. Ah, biôk-biôk. Iya. Pelan-pelan. Melek-melek. Ah, melek-melek. Ya, betul, melek-melek. Oh, beuleuheut nyan, nyan. Beuleuheut, hati-hati. Bawa. Nyoe habéh baca siuroe? Hana. Habéh, brat dah, macam-macam. Hai, bela ureuëng Aceh, kohi ureuëng Turki ya? Kau nyan cerita ureuëng Pakistan. Lagi hai, bahasa Aceh nyoe adaptasi jih dari bahasa Turki, na bahasa Belanda, na bahasa Arab Jawi. Dari sinan dicok, maka jih dalam huruf vokal bahasa Aceh ada 18 huruf vokal. Berarti tulisan lagée teng-teng nyoe lagée bahasa Turki. Turki kan pakai ini. Oh, bahasa Turki, bahasa Portugis. Adaptasi jih. Maro hana teupeu, baru nyoe teupeu. Lam-lam cerita na, cuman hana teupeu seuluah nyan. Nyan keuh pendapat aneuk muda lagée nyoe tentang bahasa Aceh. Oh, bèk gadoh nonton Korea. Korea is the best.